Lasitutuma rohanami di bagasan botarion ala pinalwas muhamele Tuhan di bagasan hahipason dohot lasni roha manopot bagas ni huriamon ima dinalaho patupahon pesta natal seksi paropuan di tonga-tonga ni huriamon pungudo hamele Tuhan saluhutna aka ina ni huriam jaladinalaho marsaor mahami rapon hatami jumolo patinggil masi parion nami jalalehon gogo tuhami asa margogo hami laho patupahon saluhutna hatami nagabe hangoluat di hami jala hu patuduho kami di bagasan ngolo nami sigano pari atong pakulingi mahami di bagasan partikianon ainu ngarade hami laho tumangi hosa. Amen. Horas madihita saluhutna. Songon na orang semangat. Na semangat doha muak kamanginang. Horas madihita saluhutna. Tada matong sia suarai go matutu lasmi rohai. Ido kan? Jadi asa lamdigo himatutu lasmi rohata di pesta Natal seksi paropuan di Tikion wenetamima sada barita nanaeng tapa husor-husor jalata hanguluhon di bagasan ngoluta akamanginang ima natar surat di barita nauli nasinurat ni si Lukas bidu 2 ayat 15. Lukas bidu 2 ayat 15 hujahahum ma dihita saluhutna songonom ma didok disih. Jaladina lawi aka suru-suruani sian nasida dopak gijang marsipat dohama aka parmahani beta mahita tu Betlehem taidama nama saon na pinabotohon ni tuhatai tuhita molo di bahasa Indonesia gabe dibuat maibana judul pendek marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Di tasaluhutna manginang nabarjolo mado mauliate mahami tu hita saluhutna aka parupuan ni huriata. Naung mangalehon partikianna gogo nang materi asaboy tutu tapatupa pesta Natal di bagasan Tikion. Marhite naparjolo mai kegiatan pranatal songon nadido ni inang ketua nakin kunjungan kasih. Madulo manopot akaruas ni huriatai. Asa dadaholak kita namarlas ni roha alai doho do aka sude ruas ni huria nangpe natinopot sian ganup aka rayon perayon perwakilan tangiang nami anggiat tu tahun nanaing ro boy muse tabba ido kan anggiat boy muse hita patupahon lam tudengganna taunon tabado boy talean tuaka parkarejota tangiang ta tu taon naro boy mahita uhut mangalehon tuaka warga sekitar ni huriaton ido kan ido tadani lasni rohata na olohita marsipaleanan na olohita saling mengurupi dungi sahat ma pesta nabelga di bagasan Tikion ima pesta Natal ni seksi parupuan akainang totu molo mamereng sian segi jumlah ni kaka kuria cengkarengon
datung holan 150 halak naik kodohot nian di bagasatikyon alay lobisian 150 halak. Asa alani ido tema Natal natabuat di bagasan partikianon beta mahita tu Betlehem. Marilah kita pergi ke Betlehem. Totu sada ulaon naborat doon. Borak do tehe mololaho manugi onak kadongan. Maul do tehe kainang mal murah. Ido kan? Mal murado manugihon akadongan. Naung pe naung tinada parohaonna mal murado jojotan na manugihon akadongan tarlumobima manugihon hita akaparupuan ni ruas ni huria HKBP Cengkarengon. Jadi molotainet hata betai marilah dangadong gisi marsidalian pai majo hubua jo dompet kuda dangadong songoni molo ditogyo dongan hita betah torhato do sesegera mungkin. Jadi tema ni natalona kainang tu hita saluhutna naing disosoi hita disungguli hita asa ringgas unang adong sidalian dote unang adong sidalian patay lam ringgas ma laho marhobas makobasi akahita samahita dungi laho marhobas makobasi nadi bagas tabe dungi pe asa tutong-atongani huria. Jadi ikom malodo ina ate akenang ikom malo molo dido beta sesegera mungkin. Jadi asa ido molo ditogiho kita beta mahita tu Betlehem. Molo pamikiriota Betlehemon dan sekedar hanya tempat wisata yang kita kunjungi. Mungkin piga-piga siak kita ngadong na tu Betlehem. Ngatehe kamanginang? Iya. Martua mahamu molo ngalau hamu tu Betlehem. Jala Roma hami muse manguduti pardalanani tangya kok kamu mate. Asa hami na sobor hatu Betlehemon, borhak mahami tu Betlehem. No kan? Amin. Gitu. Jadi sasi tong nahata Betlehem neng dohonon na di sona kamanginang namarlapatan ima rohat tahun Betlehem. Jadi bukan hanya sekedar tempat wisata, bukan hanya sekedar wilayah, alai roha parbaga soma neng dohonon na di son Betlehem. Tabereng soi nama lasni rohani parmahani. Soi nama lasni rohani parmahani dangadong dinasida sidalian dung di pasahat tunasida barita neng tubuh nama Yesus di huta Betlehem. Tor dihalaputi nasida do tor ringgas do nasida mabuana karena dengan laho pasahaton na ima diri nasida laho mamereng aka namasay amanginang adorang sorohamu nakin tu bagas jeroon diingot tamudo mabeta-betai dongan manang akaruas ni huriata diingot tamudo nakin isi manakin nama beta-betai dongan na paingoton manang kan berengan nun hamida marnatal hami si parupuan manang lupa dohita ala ni biarna anu terlebat o teher numay ni telepon na kan. Jadi unang atong hola kita naro nalau tu Betlehem alai ikota arahod dodongatai ta arahon akaruas ni huriat
tai songon parmahan nakin ditogi doa kadongan nalaho mamereng nama saya tu huta Bethlehem jala borhat donasida mangalaka donasida di bagasan pos Miroha, di bagasan las Miroha, jala di bagasan pakirimod donasida borhat ala di boto nasida naik seorang nama di si Yesus jala mangalehon hadameon tunasida alanido akka manginang tarlumobi ma dihita saluhutna akaina. Ada satu tujuan nanaeng tinopot ni parmahani. Jalahita pe aka seksi paropuan ikon adong do satu tujuan yang pasti yang mau kita capai bersama. Dan adong dipatuduhon parmahani audo tahe naum jago au ma pimpinan au ketua kelas dangan dong songoni alai rabdo nasida mangalaka tu Bethlehem, rabdo nasida lao tu Bethlehem. Jadi ada satu tujuan yang ingin dicapai alani dihita saluhutna akaina ikon adong do jala ikon saurdot. Kita punya satu tujuan yang ingin dicapai di dalam kehidupan kita ini, yaitu mau sama melayani dengan terlebih dahulu merendahkan hati satu dengan yang lain. Di tiup hamudo tehe acara teh kenang tadi yuk do tehe manang perlu ditampilkan di layar. Ditampilkan di layar subtema ni paropuani ate dungi jaha hamujo saluhutna kaparopuan di bagasan rohamuna di bagasan roha dungi pahusor-husor hamuma tolap dohita mangulahoni berkemujo satokin 1 menit untuk merenungkan subtema ini. 1 menit merenungkan subtema. Ya. Asa naung tarimang-rimangi nakin subtemai atong mangulumay. Jadi dangadong bedihita akainang namado pengalaman saya lebih banyak, pengalamanmu tidak. Buasa adong hurang marsiatu sakita sifata disada ulaon di seksi paropuanon. Ala bakoni jolmado dang marsiatusan alai marsiatuhan. Gitu kan acik do marsiatuhan teh. Haji. Buasa sejojotak kita marsiat Tuhan. Allah kita tidak bisa menerima orang lain lebih dari kita. Jojotan tak anggap belum banyak dia pengalamannya. Dan nggodang dope pengalamannya sehingga kita selalu merasa satu sama lain bahwa orang lain tidaklah ada gunanya. Iko kita terus merasa lebih power. Jadi adong ma muncul hata di tonga-tongani hita super power girl. Ya kan, kekuatan itu. Jadi asalanido aka amanginang naing ma marhitete mani Natal ni seksi paropuanon. Janganlah lagi menunda-nunda setiap pelayanan yang akan kita lakukan alai hobas ma ate hobas jala naing ma totong girgir ate molo sidaliani lam godang sidalian ido nalahoan nomad dondo dihita gabedang di bagasan ringgas di roha hita
gabedang di bagasan las ni roha hita laho mangulahon aka ulaw tay asa alani aka manginang tarlumobi ma di hita saluhut na aka paropuan tatogi homma aka dongatay jalaon ulaon na doon alay tutu pasti neang do molo rapon tuhani hita mangulahoni tato mutomu ma jala borhat ma ita di bagasan las ni roha jala amanginang molo tungpenon adong hurang lobi di pakata di hati dakon akka inaon diturgi nasida unang pola mekel hitate alay totong matatangnyakon asa lam tusadana rohani seksi paropuanon asa hobas dinalaho makobasi. Amen martangi yang mahita. Molyate maale amang pardingga basa di hatam nang hutangi ho kami. Borhat matutu hamile Tuhan laho mabeta-betai akadongan nami. Jala di bagasan sadalaka natutu mahamile Tuhan ima borhat di bagasan lasni roha. Jala borhat mahamile Tuhan di bagasan sada tujuan nanaing hutuju hami bersama-sama. Jala boy maale Tuhan di sada tujuani. Gabe boy malah opasangapon guarmu di bagasan ngolu nami. Atong aleamang pardengga basa. Tutuma di bagasan ngolu nami tubuh jala mangolu hami di bagasan serep ni roha. Asa totong girgir hamile Tuhan laho borhat makobasi. Jala girgir hamile Tuhan laho makobasi akadongan nami. Tarlumobi di laho makobasi di tonga-tonga ni keluarga nami ganup marsada-sada. Alani ale Tuhan songon parmahani mahami. Di bagasan las ni roha milaho mamereng akan namasai. Tarlumobi male Tuhan dinalahu hati dako kami hatami di bagasan pesta Natal seksi paropuanon. Ho male Tuhan na mangajari hami saluhutna asa boy tutu mardalan doh dengan acara demi acara. Jala mulak mahami di bagasan las ni roha. Atong hupasatami masaluhutna daging doh to dinami. Mangasaon namu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amen.